compañeros de edad feliz, no será la comarca más perjura. Conservarán sus corazones puros y se acordarán de ti. Más siento la lejana agonía, cual no la suele el corazón sentir, en palabras de niño, ¿quién confía? Temo, no sé qué temo, madre mía, por ellos y por mí. Dicen que el mundo es un jardín ameno, y que áspides oculta ese jardín, que hay frutos dulces de mortal veneno, que el mar del mundo está de pollo lleno. ¿Y por qué estarán así? Dicen que por el oro y los honores, hombre sin fe, de corazón fui, seca el manantial de sus amores, y a su Dios y a su patria son traidores. ¿Y por qué serán así? Dicen que de esta vida los abrojos quieren tocar el mundanal prestigio, que ellos motivan tus enojos, y que ese llanto de tus dulces ojos los causan ellos, sí, ellos, ingratos, de pesar te llenan. ¿Seré yo también solo a tu gemir? No, yo no quiero que vos te envenenas. No quiero vos que a mi madre apena. No quiero ser así. En los escollos de esta mala vida, yo no quiero siquiera sucumbir. Yo no quiero que llores por mí un día. No quiero que llores, madre mía. No quiero ser así. Y mientras yo responda a tu reclamo, mientras me juzgues con tu amor feliz, y ardiendo en este aspecto en que me inflamo, te diga muchas veces que te amo, ¿te acordarás de mí? Ah, no, dulce recuerdo de mi vida. Siempre que luches peligrosa ley, siempre que llores mi alma dolorida, al recordar mi despedida, te acordarás de mí.